Helo, mae hi'n ddismedi, eisoes, ac felly dim y dechrau amser y cyneuad ni. Wel, mae gennym ni afalau, mae gennym ni tatws, a gobeithio bod arwydden yn dŵad. Mae Cennin yn dŵad hefyd. Ond dim eto. Dwi'n mynd i dechrau trwy'r gasglu'r afalau achos mae hynny'n hawdd. Ac yn rwan, symud ymlaen, mi fydd fain palu'r tatws. Shemai, Afal dwi. Taten dwi, rhaid ti gyfarfod ti. Ti'n datin rhyfedd. Paid y bod mor anghwrtais. Mae'n ddrwg gen i. Wyt ti wedi bod i weld Patagonia? Dwi'n licio Cerys Matthews. Be? Dwi wedi bod i weld Patagonia. Da iawn, ond wyt ti wedi bod i weld Patagonia? Licen ni weld Patagonia ym Patagonia. Wel, dwi erioed wedi bod i weld Patagonia, yn anffodus, dwi erioed wedi mynd i weld Patagonia chwaith. Ond dwi wedi bod i weld Nefyn, dwi hefyd wedi bod i weld Menig Gwilym, a dwi wedi bod i weld Menig Gwilym yn Nefyn. Nid oedd hynny yn Nefyn, roedd hynny yn Nghanafon. Beth sy'n odli efo Chanafon? Beth bynnag, mae'n amser i fynd. Hwyl fawr. Hwyl fawr.